أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. انتهينا إلى الحكمة Voice pipe closed. الخامسة والستون. قال ابن عطاء الله السكندري. خاف، خاف يخاف، خاف. فعل أمر. خاف من وجود إحسانه إليك. Tako'a sampèyan من وجود إحسانه, dhâri bâdâna ihsanna Allah. Ihsan yakni aberri'na kabhâghusânna Allah. Aberri' kabhâghusân yakni nè'mat, na' poto, kaluwarga saè, bân samanna. إليك, dâ' ka sampèyan, ودوام إساءتك معه, bân tep-teppa aghâbây kajhubâ'ânna sampèyan معه asartana ka'dhissa' ihsan. Napa maf'ulla khaf? أن يكون, dâ' kodhu bâdâ, ذلك ponapa ka'dhissa' ihsan, استدراجا, panèka istidraj, solaghân, لك è kaandi' sampèyan. Allah adhâbu, "سنستدرجهم من حيث لا يعلمون." Bhâkal aistidraj, bhâkal anyolak sapa sèngko' هم dâ' ka kabbhi الذين كذبوا بآياتنا. Ayat sè sabellunna Allah adhâbu, "والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين." من حيث لا يعلمون, dhâri sakèrana ta' tao sapa kabbhi aghi' الذين كذبوا بآياتنا. Ka'dinto sanget jelas. Panyamporna dhâri hikmah sè nomer 63, 64 sampè' dâ' ka 65. Sekilas èolanga polè bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' sunnah, andi' kabiyasa'an dâ' ka makhlukka sè anyama manossa ka'dinto, sakabbhiyânna èparèngè nè'mat sareng ajunan Allah. Nè'mat andi' kaluwarga, nè'mat bisa ngoca', nè'mat ka'dinto bisa ngèdingngaghi. Sakabbhiyânna èparèngè nè'mat sareng ajunan Allah. Coman lo' akantha masalah, kemma bânnya' nè'matta sèttong bân sèttong. Sèttongnga nè'matta bânnya'an, sèttongnga nè'matta. Tapè sakabbhiyânna ka'dinto èparèngè nè'mat. Entah ka'dinto sè Islam, entah ka'dinto sè kafir. Allah è dhâlem kaodi'ân dhunnya, lo' malaèn è dhâlem Islam kafirra, è dhâlem bab nè'mat ka'dinto padâ èberri' sadhâjâ. Coma, ketika orèng ka'dinto èparèngè nè'mat, nèka èkoca' ni'matun zahirah. Paddhâng ka mata èpasèhat. Paddhâng ka mata ka'dinto ta' sakè'. Paddhâng è ka mata ka'dinto bânnya' na' poto, bânnya' kaluwarga, akor, bân laèn samacemma. Paddhâng ka mata ka'dinto soghi. Mon èpasoghi, ponapa sè parlo èkalako? Sareng manossa ka'dinto asokkor. Asokkor. Dâ' remma orèng ka'dinto sè èkoca' asokkor, aghuna'aghi sakabbhiyânna nè'matta Allah dâ' ka parkara sè bi' Allah èpakon. Nè'mat ka'dinto kaangghuy èghuna'aghi ka ka'dinto. Ana', asokkor andi' ana' kalabân èpangartè aghâma, èberri'i pendidikan aghâma, akhlak sè saè, kaangghuy dhâddhi karaddhu dâ' Allah dhunnya akhèrat. Nèka èkoca'aghi asokkor. Dhâddhi sè èkoca' asokkor, secara istilah, ka'dinto bânnè ngoca' mator sakalangkong. Tapè can dhi' bâri'in sorfun ni'am, aghuna'aghi bânnya'-bânnya' nè'mat dâ' ka parkara sè bi' Allah èpakonnaghi nè'mat ghellâ' èkalakowaghi. Arta ènafakowaghi kalabân ma'ruf, èsodakowaghi dâ' ka orèng sè bhuto, bân laèn samacemma nèka èkoca' asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantoèpon, è dâlem aghuna'aghina dhâggi' ka'dinto bâdâ okorna. Sampèyan kellar sanapa jhâ' pas malebbi. Bân laèn samacemma, walaupun bâdâ sè malebbi ka'dinto min babil yakin. Orèng sè ta' asokkor, orèng sè nè'matta ka'dinto ampon dhâhira ka'dinto ta' èsokkor. Dhâddhi sè èkoca' ta' asokkor ka'dinto ta' èghuna'aghi dâ' ka ponapa sè dhâddhi sabâb ngaollè ridhona Allah. Nèka èkoca' mulatafatul ihsan. Maka orèng ka'dinto bâdâ duwâ' macem. Bâdâ duwâ' macem. Macem sè partama, èngghi ka'dinto orèng ka'dinto mon ètorot pagghun nè'matta bâdâ, maka ka'dinto ta' abâli dâ' ka ajunan Allah. Akhèrra ècabut nè'matta ghellâ'. Dâri sehat buru sakè', bâdâ sè saka'dinto. La nèka nyamana èkoca' ni'matun batinah. Paddhângnga ta' saè, tapè hakèkatta ka'dinto nè'mat ma'lè orèng ka'dinto abâli dâ' ka ajunan Allah Subhanahu. Nèka sè èmaksod è dâlem hikmah sè nomer 63, "Man lam yuqbil 'alallahi bi mulatafatil ihsan." La èparèngè ihsan sareng Allah ghi' ta' madhep dâ' ka Ghustè Allah, qida ilaihi bi salasilil imtihan. Maka èberri' ujian sareng ajunan Allah, ma'lè orèng nèka abâli dâ' ka ajunan Allah, è dâlem istilana ulama èkoca'aghi an-ni'matul batinah. Nè'mat tapè kalabân syarat kodhu sabbhâr. Nè'mat kalabân syarat kodhu pas enga' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem hikmah sè nomer 64, beliau ka'dinto mempertegas lagi. Enga', mon bâdâ orèng ta' nyokkorè dâ' ka nè'matta, faqad ta'arrada li zawaliha. Artèna orèng nèka sudah mempersiapkan nè'mat ka'dinto kaangghuy èlang dâri abâ'. "Wa man syakaraha faqad qayyadaha bi iqaliha." Nèka mateggès. Samangkèn maso' dâ' ka bâgiyân sè nomer salanjut. Bâdâ orèng andi' nè'mat, nè'mat ka'dinto ta' masajân semma' dâ' ka ajunan Allah, ta' èghuna'aghi dâ' jhâlân kaangghuy ngaollè ridhona Allah. Tapè bi' Allah ternyata lo' ècabut nè'mat. Lo' ècabut, ètorotaghi, èterrossaghi. Sajân soghi, sajân hebat, sajân anu bân laèn samacem. Subhanallah. Napa namana nèka? Nèka orèng-orèng sè takabbur. Orèng-orèng sè takabbur, ètorot. Maka nyamana ka'dinto istidraj. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Walladzina kadzdzabu bi ayatina." Tandhâ istidraj. Orèng sè alècèkaghi tentang tandhâ kakobâsaan sèngko'. Dhâddhi, alam bân sakèterra, bâdâna nèka, bâdâna nèka, lo' pasemma' dâ' Ghustè Allah, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Ta' aromasa abâ' kèng èsolak bi' Allah. Napa contona istidraj ka'dinto èsolak? Èsolak ka'dinto ètorotaghi sakalè. È dâlem ayat laèn Allah adhâbu, "Falamma nasu ma dzukkiru bih." Pan orèng-orèng jârèya la loppa apa sè èpakènga' dâ' ka orèng jârèya. "Fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'." Bi' sèngko' èbukka' dâ' ka orèng jârèya nè'mat-nè'mat sè bânnya'. "Hatta idza farihu bima utu." Pola cè' bhungana, soghi la iyâ. Na' poto la bâdâ, roma la mandhèrèng bân laèn samacemma. akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun." Tiba-tiba matè, takerjhât, ta' nemmo paburuwân polè. Mublisun, yakni ta' andi' sanḍhârân polè. Nèka sè èkoca' istidraj. Sèfadda orèng mukmin, sèfadda orèng mukmin nèka sè èkabâlâ sareng Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sabbhân sampèyan ka'dinto bânnya' nè'mat, sampèyan ampo loppa dâ' Ghustè Allah. Enga', jhâ' man-manyaman. Khauf, kobâtèr sampèyan. Patako' sampèyan, an yakuna dzalika istidrajan laka. Jangan-jangan nè'mat sè èparèngaghi Allah istidraj ka sampèyan. Mon orèng kafir, sajân bâdâ nè'mat, sajân ta' aromasa. Sajân bâdâ nè'mat, sajân ta' aromasa. Dâri ka'dimma? Otabâ orèng-orèng sè kalakowanna padâ bân orèng kafir. Dâri ka'dimma? Dâri dhâbuna Allah, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lam." Ta' dik sadar jhâ' nèka istidraj. Komang bâdâ orèng mukmin istidraj, dhuli abâli dâ' Ghustè Allah, maka ulama adhâbu, "Sifatul mu'minin," sèfat-sèfatta orèng mukmin, manabi bânnya' nè'mat sè dâteng dâ' ka abâ'na, dhuli kobâtèr tako' ka'dinto istidraj, sehingga abâli polè dâ' ka jhâlân sè ètontonnaghi sareng ajunan Allah. Bân ka'dinto hakikot è dâlem kaodi'ân sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan manabi akantha bab soghi, manabi akantha bab samporna nè'mat, manabi akantha mas'ala bânnya'na arta, ka'dinto maloppa. Nèka sè malolo èpakènga' sareng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya hulwatun khadirah." Dhunnya jârèya, yakni kaodi'ân kanè'matan dhunnya. Bânnè pèssè malolo. Kanè'matan kaodi'ân dhunnya, hulwatun, manis rasana, khadirah, hijau indah tampak di mata. "Walakinnallaha mustakhlifukum fiha." Tapè kènga'è, bâ'ân odi' neng è dhunnya bânnè untuk menikmati jârèya. Bânnè kaangghuy terfana. Napa nyamana? Bânnè kaangghuy terjerumus dâlem kanè'matan-kanè'matan sè fana ka'dinto, èngghi ka'dinto è dâlem kaodi'ân. Abâli. Allahumma sallimna wal muslimin. Allahumma sallimna wal muslimin. Allahumma sallimna wal muslimin, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Manabi orèng ècapo' istidraj, ka'dinto rowa è dâlem. Karna ta' aromasa. "Wa umli lahum." Itu, min haitsu la ya'lamun. "Wa umli lahum inna kaidi." Jazallahu anna Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, mandhâr Allah sè amalessa dâ' ka beliau Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, ngabâlâ hikmah-hikmah.